Dyma ni, mis Mawrth, efo Sul y Mamau, Pasg, fi'n meddwl, a, o ie, dwi wedi troi nôl mewn I ci. Wey. Os chi'n cofio'n iawn, o'n i'n ci cwbl o wythnosau yn ôl hefyd, a mae yna reswm fi'n ci eto, onest, a reswm am hwnna yw 3 simple word, Isle of Dogs. Mae ffilm newydd Wes Anderson yn eitha perffaith, a dyma'r resymau pam. Yn gyntaf, mae mewn steil animation stop motion hollol anhygoel. Drwch yn yma! Os wnaethoch chi weld Fantastic Mr Fox, mae'n similar I hwnna, a mae wedi animeithio gan studio ym Mhrydain. Actually, ges i'n sneaker mewn i'r studio ar ôl cwrdd â dyn oedd yn gweithio yna ar y tube. Fi gwybod mae hwn yn swnio fel joke, ond nath e actually digwydd, pan o'n I dal yn human. Fi'n fucking sick o aardman animation yn cael ei bymio gan pobl Prydain. Bach o pleidio llygaid mawr, fuck off, mae Isle of Dogs yn cael shit fel hwn ynddo fe. Hefyd, mae cast Isle of Dogs yn bonkers. Dyma ni, Scarlett Johansson, Greta Gerwig, Frances McDormand, Ken Watanabe, Harvey Keitel. Mae yna fwy o pobl yn voisio cwn yn y ffilm hwn na dwi actually wedi cwrdd â o blaen. How mental is that? O'n I ddim yn gwybod bod cymaint na o bobl yn y byd I gyd, ond dyma nhw. Nuts. Ac un reswm arall I lyfio Isle of Dogs? Wel, mae'n llawn fucking dogs, innit? Un I falle o osgoi os ydych chi ddim yn fan massive o Tomb Raider yw'r ffilm, wel, Tomb Raider. Ond os oeddech chi'n lyfio'r game newydd o cwbl o flynyddoedd yn ôl, fi'n meddwl fyddwch chi'n hoffi e. Allai roi reswm I chi pam fyddwch chi'n lyfio fe fel o'n i'n neud am y dogs thing na, ond dyw ddim o'n nhw yn cynnwys cwn, so falle fydden nhw ddim yn dod dros mor dda. Hang on, beth ffwc yw hwnna? Cymffon ci! Jesus Christ, Lara. Bit out of order. Os oes gwell gennych chi stwff human, wel, dyma'r siawns I wylio'r probably un o'r pethau mwyaf human ar Netflix, sef y series Love, sy'n cael ei trydydd series mis Mawrth. Mae'r 2 series gyntaf di selio ar 2 pobl 30 rhywbeth yn cwrdd ac yn cwympo mewn cariad. Os yw hwnna'n swnio dipyn bach yn cheesy neu'n cliched, dyw e ddim. Mae'n messy, mae'n drist, a mae'n ddoniol, sy'n good am comedy, fi wastad yn meddwl. Na ni am mis Mawrth, os ydych chi heb gwrando ar unrhyw beth arall, please camera be fi'n edrych fel right now fel indication bod fi really eisiau chi guys I mynd I weld Isle of Dogs.